boylak berawui Afa sajla tei phala kathar ni mungui Subrai Jisu Kristoni hamari tei Kaitorni hamjak mung tei phala kathar ni kwrwnglai mung sungdai tongthun Hajari takuk tei bukuksum Sung tini oro prothom laimani hanke Ornok ni thaijanai Sini khasuksa yong Pulisini mungui Haksang panda khlaina bagise Pangdinan bagay kumuto kan jadi songkar nakaka makamani bagay kan janjian pengoi tenggo tabu kai kami kamai kai ini to bisi do asa guri do bo iya sebenarnya itu kaham to nama bening kana asa kayo bo ngode kusi tugui songkar kai sing pung baca Jisu hai hini saka norok tawan adi kai tono puitu klaidi anobo puitu klaidi apani nogo tongthai kebang ma tongo ang norok ni bagai tongthai snam sokna thango hinyake norok no ang okok sagla kamu ang thangbai tongthai snamane Ulo ang kipili paye norokno ani aro lang payana. Haike ang tongthaniwo norokbo tongui manana. Ang thangna humani aroni langmano norokbo sawi mano. Thoma bono hai hini saka subrai nengboro thangnai sing sawi manya. Bahake aroni lamano sing saiman nai Jisu bono hai hini saka angno lama angno kubui angno langma ani bising tui phayake khoroksa pano apani aro phai manja norok anu sinika ba apano bo siniwanu tabuk di simi norok Bono sibo sinika nubo nukha. Prani kotuma kaham. Singno tini serai ke subra Jisu saka. Norok tawan adi kai thono simi pujo kai. Tamni bagai tawana di hini saka bo manino rena ni bagai bo tawana di hini saka abuno seseng serai engan anggo nono ang rang genang jaga jomi genang khlai renai neng tawana di hini saya bo jaga no renai abo sairi karo afani nogo tongthai kebang ma tongo norok no tonnani bagai ang Nok thai sram sokna thango ni sao hayake ang okok sagla kamu ni sao chuk na hani kok sao ang tong thai sram na thangla kamu hayake okok bo sagla kamu chuk na ha krike aro afanaro tong thai gebang ma tongo abun bagai tawana di ni sao Ang thangbayi tongthai snangmano ulo
ang kipili paye norok no na paya sini yong no telangi hangpai bo samung nangjak sini langma borok ni langma le tuimung kaisano tamu Garo tamu English tamu Ingres tamu kok borok sanai tamu Bangla sanai joto no tuimung kaisano tamu nayok tamu montri matine bupru abo kaitor je puru ringo apru no matam tan bagai sing joto no kaitor ni senamjak kaitor singno bini yak baike senam ka ni saw tei bini sini langma bebak bororong ni langma bo ani se ni saw o thuimung le jotoni bagunyo kaisa kebo bo rugungui thuyo kebo bo oxygen ngui thuyo kebo ba modibon maisai thumani sustoke thumani ajoran talangjago abun bagai saiman langi hanai saw ketar bible srai sija bihik bai besai samung tangui tongmani besanya simtlang thangana nang sanya manglak bihik khat kaisa o thui tongmani bihik no talang thangana besai sanya manglak ni saw saimana ye ha mai tan bagi bo krak kesa apani no bo tong thai tong orale norok nograi phaimase tini tongma khena kreisen nograi koidin tongma kun siur krei duidining mano tindining mano a nokphang maya ganang ke bataise tonke basengma tongka abo haino kaitor maya zawi tonghangka basengma tongka bo samung nangjake tlang thangangke sengma thangna abuno wansukdi sini thuimung le kaisa se tabu norongni bebak lamale langmale ani sini samani ako oro srai sing khana nango kana yake puntu sai me bini kok khai sajakna nango obo ani kok thaiya bebak bororok ni langmale ani se buma bufani te busani langmale ani se sumsok khlainai borok boma thinai sumsok khlainai borok boma thinai ni saw oroni kok dasa sumsok khlaya jesmon kethar tongnai po thiklak da ha thinai oroni kok saya polani kok saw pola thinai a thuimung ke orni hai pai thangya polani thuimung halka arong ke kaisa sasti kaisa suk mane kaisa sing sasao ma tongnai kaisa ke sasti mo tangnai korni kundulok bisa kaitoni kok khnaya ui sumsok khlai ke saya samung khlai ke boma thinai nini langmale anisi kaitor aro saya je baptismo ongjai Kristian ongni langmale ani sen dasa jotoni langma se bin tausini yongni langma je runai senamui runai bono tlang pika tabuk sini kethang tongnai rongni bagui sing hus kerna nango tinai borok bo thithangka sutrangke thikya bini pola chukna haus hobene abo tauni bagai busarok surinai abo seng surnya nango salbu burung misal kau ini polani bagai surnya nango borok ngai seng saya klayawui tongmaya borok ngai sumsok klayawui tongmaya abon bagai seng suri klay tongna nango tauni bagai ani jati gusti thithangna rongbai tau bini busarok bini bagai salbu burung suri puru naragna nango ani babuni fola lenglama mantung paitar ni salo sumsok nakar jagui chukna hawa sogui asuri mung tongna nango